a Robin a'r adar I gyd yn canu Iesu'n ei gryd. Mae'r ebol a'r asyn a'r gwartheg I gyd yn canu Iesu'n ei gryd. Rydyn ni blant bach Cymru a holl blant y byd yn canu Iesu'n ei gryd. Rydyn ni blant bach Cymru a holl blant y byd yn canu Iesu'n ei gryd. Helo bawb, shwd I chi? Beti-Wyn sydd yma a'i ffrindiau. I ni'n gweld eisiau galw eich gweld chi yn yr ysgol I arwain gwasanaethau, ond I ni wedi penderfynu byddai'n syniad da I ddod at ein gilydd I ffilmio Stori'r Nadolig ar eich cyfer chi, ac felly gobeithio y newch chi fwynhau gyda ni. Mae eisiau'ch help chi arno ni os gwelwch yn dda. Pan byddwch chi'n gweld y geiriau newyddion da, wi am I chi weiddi newyddion da. A phan byddwch chi'n gweld y geiriau newyddion drwg, wi am I chi weiddi newyddion drwg. I ni'n mynd I gael ymarfer fach gyda'n gilydd nawr. Chi'n barod? Newyddion da. Newyddion drwg. Eitha da, gadewch I ni drio unwaith to. Chi'n barod? Newyddion da. Newyddion drwg. Dyna welliant da iawn chi. Dewch nawr gydag Ann, a gyda John, a gyda Gareth, a gyda Fion ac Alison a fi, I ddarllen Stori'r Nadolig. Ser y nos yn gwenu, glychau llon yn canu, dewch I bresau Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch I bresau Bethlehem I weld y baban Iesu. Mae'r ei fam yn canu, sio gan i'r babi. Dewch I bresau Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch I bresau Bethlehem I weld y baban Iesu. Dywedodd yr angel wrth ferch o'r enw Mair. Newyddion da. Mae Duw'n anfon rhywun arbennig i'r byd. Bydd e'n frenin mawr. Ei enw fydd Iesu. A wyddos ti be, Mair? Mae Duw am I ti fod yn fam iddo fe. Meddai'r angel wrth sair o'r enw Joseph. Newyddion da. Mae Duw'n anfon rhywun arbennig i'r byd. Fe fydd e'n achub pawb rhag y pethau drwg maen nhw wedi eu gwneud. Mab Duw fydd e. Ond wyddos ti be, Joseph? Mae Duw eisiau ti gymryd Mair ei fam yn wraig I ti, a chodi Iesu bach fel dy blentyn dy hun. Newyddion drwg. Mae rheolwyr ein gwlad ni wedi penderfynu bod nhw eisiau ein cyfri ni gyd. Ac I wneud yn haws iddyn nhw, maen nhw am I ni deithio nôl I tref le gaethon ni'n geni. Mae rhaid I ni deithio'r holl ffordd o Nazareth I Bethlehem. Ac mae'r babi ar fil cael ei geni. Och neidiodd gŵr y llety gan ysgwyd I ben. Newyddion drwg. Does dim un ystafell ar ôl y Bethlehem.
Ond gan fod y wraig ifanc mae'n disgwyl babi, pam nid ewch chi aros yn noson yn stabal i? Gwynodd Joseph wrth estyn y babi I Mair, a dywedodd, Newyddion da. Bachgen yw e, yn union fel yr addewodd Duw. Mab Duw ei hun yn dy freichiau di, Iesu. galwodd yr angel ar y bugeiliaid ar y bryn. Newyddion da. Mae Duw wedi anfon rhywun arbennig i'r byd, yr un rhy chi wedi bod yn disgwyl amdano. Nawr, os brysiwch chi I Bethlehem, fe gewch chi ei weld e drosoch eich hunain. Dim ond babi yw e nawr, wedi ei lapio'n gynnes yn gorwedd mewn preseb. Ond un diwrnod, fe fydd yn eich achub chi rhag pob peth sydd o'i le. Rhyw ddydd, fe fydd e'n dod â thangnefedd I chi. Yna llanwodd yr angylion yr awyr a chan. Aeth y bugeiliaid I Bethlehem ar newyddion da. Ac ar y dydd Nadolig hwnnw, dim ond gwylio wnaeth Mair, sigloi babi a gwenu gwen newyddion da. Gweddiwn. Diolch I ti Arglwydd am Stori'r Nadolig, a Mair a Joseph am newyddion da yr angylion, am y bugeilied a dawodd bob peth I fynd I Bethlem I weld y baban Iesu. Helpa ni gofio gwir ystyr y Nadolig wrth I ni ddathlu gyda'n gilydd y Nadolig hwn. Ac y bydd pethau chydig bach yn wahanol i'r arfer, helpa ni fod yn garedig i'n gilydd, a helpa ni gefnogi'n gilydd fel y bydd gwir ystyr Nadolig yn dod yn amlwg ar bob eilwyd. Clyw ein gweddi Arglwydd, yn enw Iesu Grist. Amen. Un o'n yn y moli, un o'n yn y canu, dewch I bresed Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch I bresed Bethlehem I weld y baban Iesu. Un o'n yn y moli, un o'n yn y canu, dewch I bresed Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch I bresed Bethlehem I weld y baban Iesu.